Kātahi anō te wā tāpae ingoa mō ngā tūru o te Kaunihera ā-Rohe o Ngāmotu ka peto, ā, tokotoru ngā Māori e whakataetae ana i ngā tūru e rua i taua kaunihera rā. Kotahi anake o aua Māori e toru rā e tautoko ana i te whakaaro kia tū he tūru Māori motuhake ki runga i te Kaunihera o Ngāmotu. I kōrero a Peata Melbourne ki a Bev Gibson i te rā nei kia rongo ai tātou katoa He aha ia e kaha tautoko nei i ngā tūru Māori motuhake hei painga mō te rohe whānui o Taranaki? Kotahi anahe te kaitono Māori e hiahia ana kia whakatūria he wāhanga Māori hei tautoko i ngā mahi a te Kaunihera o Ngāmotu. There are many who are fearful of this and others who welcome it, and, and those others that welcome it are non-Māori. 13 ngā kaitono e whai ana i ngā tūru e rua i runga i te kaunihera. Ko tētahi i whakawātea e John McLeod whai muri i tōna rihainatanga me te pōti a te Kaunihera kia whakatūhia he wāhanga Māori. Nā konā ai pupū ake te tono a Gibson mō taua tūranga. As long as there is inequalities for Māori in the health sector, in the justice system, in the social settings, always be a call for strong Māori representation. Heoi, kāre e noho nākau rorotu ana nā Māori katoa pēnei i a Gibson. E ai ki tētahi kaitono a Chris Manukona ki te hunga pāpāho, me whakatūria kē he tūranga kaumātua. Mō Mary Barnard, he mahi whakaiti, whakahaehae hoki te wāhanga Māori. I'd like to think that's based on their on sound knowledge. Um, I'm not sure that that is. Kai te wero te koromatua a Andrew Judd i te āhuatanga o te wā. Kai te tautoko hoki a ia e tauiwi mō te whakatū wāhanga Māori. I tērā tau i hui tahi a ia ki te hapori o Ngāmotu mō tēnei take. Ko Te Aroa Gibson mō te kaunihera, he whakawhanake i ngā mahi ōhanga o te hapori. Return on investment and looking at sensible quality infrastructure, better management of the budget, ratepayers monies and reducing debt. Ahakoa ko wai ka eke ki te tūrana kaunihera hai te marama o Poutū-te-rangi, ko te tūmanako pea, ka taea te mataara i nā take e whakahiki nei i te hapori, kaua ko nā take e whakaiti kē. Peata Melbourne Te Karere.